Kulonyaka opheleyo uNomachule Mngoma nowayeyinkosikazi ka-Malusi Gigaba wasebenzisa ithuba lokunikezela ngobungqina emva kokuba wavuma ehlangalaleni ukuba ngokwenene buyinyani ubungqina abanikezelwa ngowayesakuba ngunogada ka-Malusi Gigaba nowayengumphathiswa ngelo xesha kulekomishoni. Kubungqina bakhe lonogada wathi uGigaba wasebenzisa imali owayifumana kusapho lwakwaGupta ukuthenga isuti zikanokutsho ze bhatala amaxabiso axhomileyo kwiindawo zokutyela. Kodwa namhlanje uNomachule Mngoma uye warhoxa kungalindelwanga kule komishoni. This letter serves to inform the Commission that as of late yesterday we received instructions from our client informing us of one, her personal concerns with how various aspects regarding her proposed appearance at the Commission has been handled or allegedly mishandled by the Commission, and two, her decision to therefore withdraw her participation in the work of the Commission. We are further instructed to inform the Commission accordingly of the above as we hereby do. Usihlalo walekomishoni uJaji Raymond Zondo khangafuna nokuva ngoku unike imvume amagqwetha alekomishoni ukuba athumele uMngoma ngomsila wengwe. I wonder what is that could have happened in the meantime. But it seems to me that you are right in saying that she should be compelled to give evidence, and if she has anything to say, she will say it after the summons has been issued and when she appears in response to the summons. Ngaphambili uMalusi Gigaba uyafaka isicelo kule komishoni ngelithi ubungqina obuzakunikezela ngowayesakuba yinkosikazi yakhe phambi kwayo abunasihlahla.